Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью. Паянхи кӑларӑма эпир аякри Севастополь хулинчен тухатпӑр. Калаҫӑва Крым ҫурутравӗнчи чӑвашсен пӗрлӗхӗсен ертӳҫисемпе Андрей Яковлевпа тата Любовь Тавлуйпа, ҫавӑн пекех пӗрлешӳ хастарӗпе Марина Громенкопа йӗркелес терӗмӗр. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Любовь Егоровна, Андрей Васильевич, Марина Андреевна, каласа кӑтартӑр-ха ҫак илемлӗ, хӗвеллӗ, куҫа тыткӑнлакан Крымпа Севастополь тӑрӑхӗнче мӗнле пурӑнатӑр? Турӑ пулӑшнипе чиперех пурӑнатпӑр. Пире Севастополь хулинче питӗ лайӑх кунта. Юрататпӑр эпир хамӑр хулана, Севастополе. Питӗ лайӑх. Ҫанталӑкӗ те лайӑх вӗт. Ҫанталӑкӗ те лайӑх кунта, пурнӑҫӗ те лайӑх. Сивӗ хӗл пулмасть, пӗрмаях ӑшӑ ҫанталӑксем тӑраҫ. Питӗ как раз ӑшӑ Питӗ лайӑх кирлӗ. пурӑнма. Андрей Васильевич, эсир Чӑваш наци конгресӗн пайташӗ. Любовь Егоровна, эсир те Чӑваш Енрен таҫта аякра пурӑнатӑр пулсан та тӑван халӑхшӑн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса пыратӑр. Эпӗ ӑна интернет урлӑ асӑрхасах тӑратӑп сире. Каласа парӑр-ха, кунта эсир чӑвашсем пӗрле пӗр чӑмӑра пухӑнса кунсерен, ҫулсерен тӗрлӗ ӗҫсем туса пыратӑр. Ҫав тери пархатарлӑ ӗҫсем. Паллаштарӑр-ха пире ҫав ӗҫсемпе. Эпир 2004-мӗш ҫулта пуҫтарӑннӑ. Пӗрремӗш пуҫтарӑва военнӑй ҫынсем, арҫынсем, вӗсен арӑмӗсем пӗрле пуҫтарӑнса вот ҫакӑн пек чӑваш обществине туса хунӑ Севастопольте. Вара халӗ пирӗн тепӗр ҫулта пирӗн 20 ҫул тултарать. Пирӗн пулать вара ҫавна эпир лайӑх кӗтсе илесшӗн, ҫав праздникне тӑвасшӑн ҫав уява. Эпир кунта пӗрмаях вара Кашни ҫулах тӑрӑшса хамӑр чӑваш ятне ярас мар тесе ҫамрӑксене пуҫтарас тесе шутлатпӑр. Вара ҫав йӗркесене туса вот пӗрмаях тӗрлӗрен хамӑрӑн уявсене тӑватпӑр. Вот кӑҫал та эпир май уйӑхӗнче вӗҫӗнче уяв турӑмӑр. Халӑхсем питӗ нумай пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн хамӑр культура центрӗнче пирӗн вара нумай 33 халӑх тӗрлӗрен халӑхсем. Вӗсем пурте пирӗн уявра пуҫтарӑнчӗҫ. Питӗ лайӑх. Пурте эпир пӗрле пурӑнатпӑр савӑнса. Вот пӗрне-пӗри пирӗн чӑвашсене питӗ юратаҫҫӗ. Эпир малалла тӑвасшӑн, тепӗр уяв тӑвасшӑн. Акатуй эпир яланах. Вот вӑл кашни ҫулах пултараймастпӑр. Халӑхсем нумай пуҫтарӑнмалла вӗт-ха. Пирӗн пухура вара 50 ҫын. Вӗсенчен вара пирӗн туслӑх ансамбль пур. Вӑтам ҫул пирӗн вара пулать вӑл, 50 ҫул ытларах. 55 ҫултисем. Ну вот ҫамрӑксем питӗ вӗсем питӗ пирӗн нумай кунта чӑваш. Пирӗн пата вот халь килме пултараҫҫӗ вӗсем. Эпир пӗрмаях нумай ӗҫсем тӑватпӑр эпир культура ҫуртӗнче, вара пурне те хутшӑнатпӑр. Пире питӗ пулӑшать департамент внутренней политики. Эпир вӗсем пулӑшнипе пӗрре вара эпир кайса килтӗмӗр чӑваша вӗт-ха. И вӗсем пире пачӗҫ укҫа. Вара пире пулӑшса пыраҫҫӗ яланах. Андрей Васильевич тоже пӗрмаях пулӑшимасть-ха вӑл пире, ну пулӑшать ҫавах. Ӗҫсем питӗ нумай. Пирӗн хамӑр ӗҫсем тунине ҫак Севастопольское чувашское общество вырӑсла кӑларнӑ Ҫакӑнта пирӗн ӗҫсем нумай ҫырса панӑ. 2004 ҫулта пуҫланать вӑл ҫак вӑл пирӗн. Вара пурте кӗмен-ха кунта пирӗн. Эсир вӗт-ха ҫакӑн пек илемлӗ чӑваш ҫи-пуҫӗсене те хӑвӑрах хатӗрлетӗр ҫапла-и? Пирӗн хамӑр тумасассӑн пире никам та памасть вӗт-ха вӗсене. Вара ҫак кӗпене хам ӗҫленӗ эп ӑна. Хам йӗрленӗ. Пӗрремӗш кӗпе вӑл ман. Пуҫ хатӗрӗсене, хушпусене хамӑр тӑватпӑр. Вара туххине вара тоже пирӗн пур ҫамрӑксем валли. Пирӗн мастерица пур, ал ӗҫ ҫынни пур. Кузьмищенко Валя. Вӑл вара мастер-класс тӑвать пӗрмаях пирӗнпе. Эсир вара ҫакӑн пек илемпе тӗрлӗ уявра пулса ытти халӑх ҫыннисене те савӑнтаратӑр, чӑвашлӑхпа паллаштаратӑр. Хӑвӑрӑн ушкӑнри хӑш-пӗр ҫынсемпе паллаштарӑр-ха. Ансамбль пире Марина Громенко Марина Андреевна, кайран вара пирӗн унта пулаҫҫӗ Быкова Надежда, вӑл Симферопольтенех килет пирӗн, Иванова Людмила Яковлевна, Елизавета Андреевна тоже, Вот. Кузьмищенко Валентина, Зина Собченко Ермолаевна, Тимофеева Анна Александровна, Цуняк Валентина Николаевна, Коханевич Галя тата ыттисем те. Арҫынсем те пур пирӗн. Нумайӑшӗн хушамачӗсене итленӗ тӑрӑх чӑваш теме ҫуккӑ паян. Вӗсем ӑҫта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем пурте Чӑваш Енре-и? Ҫак ҫынсем камсем каларӑм, пурте пирӗн Чӑваш Енче ҫуралса ӳснӗ. Сӑмахран, эпӗ Красноармейски районӗнче Ҫӗнӗ Йӗкӗт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ Канаш районӗнчи Кармами ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Андрей Васильевич. Эпӗ Красноармейски районӗнчи Ҫӗнӗ Упи. Вот эпир ялӗсем пирӗн вара пӗр районта, ялӗсем те юнашар пирӗн. Ик кунта та мӗнле? Ялан пӗрле ӗҫлетпӗр. Йӗпреҫ районӗнчен нумай пирӗн. Батыровский, Вӑрнар, Марпосадский районтан пулнӑ пирӗн. Комсомольский район. Комсомольскинчен, да. Аликовский районтан тоже пур. Питӗ аван. Андрей Васильевич, каласа хӑварӑр-ха, ҫак Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗмпе мӗн чухлӗ чӑваш пурӑнать? Пинпех-ха ӗнтӗ вӑл цифра калӑр-ха. Юлашки ҫырӑва официальнӑй статистика пире калать, 1500 ҫын пӗрле Крымпа Севастополь хулинче. Пӗтӗмпе эпир шутланӑ тӑрӑх 5000 ҫын ытла пурӑнать Крымра тата Севастополь хулинче. Чӑвашсем. Чӑвашсем. Халь пирӗн нумай ҫамрӑксем килнӗ вӗт-ха. Нумай чӑваш хӗрӗсем, ачисем кунта куҫса килеҫҫӗ Шупашкартан, Посадран, Цивильский хулинчен ачисем кунта нумай, нумай килеҫҫӗ. Статистика калать, Севастопольте 461 ҫын чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, ыттисем пурӑнаҫҫӗ Крым Республикинче. Нумайӑшӗ ҫырав вӑхӑтӗнче вӗсем чӑваш пулнине палӑртмаҫҫӗ. Вӑтанаҫ пуль. Вӑтанаҫҫӗ, вӑтанаҫҫӗ, вӑтанаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлеймест те-ха вӗсем. Чӑваш чӗлхине пӗлмест те, хамӑр та вӗсене пулӑшса тӑратпӑр, хамӑр та тӑрӑшатпӑр чӑвашла калаҫма. Ҫамрӑксене те пулӑшатпӑр. Эпир ку енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксене хамӑрпа пӗрле ӗҫлеттеретпӗр, чӑваш чӗлхине вӗрентетпӗр. Вӗсем хӑйсене чӑваш тесе мӑнаҫлӑ калама пултарчӗ. Кунта тата тахҫанах, ӗлӗкех килнӗ чӑвашсем те нумай пулнӑ вӗт, ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Вӗсем ӑҫта ӗҫленӗ? Пӗрремӗш чӑвашсем вот пулса кунта пӗрремӗш Крымский вӑрҫӑра, пӗрремӗш вӑрҫӑра нумай чӑвашсем вилнӗ. Иккӗмӗш вӑрҫинче тата питӗ нумай архивра ӗҫлерӗмӗр нумай. Чӑвашри ҫар комиссариачӗпе эпир питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлетпӗр. Эпир шутланӑ тӑрӑх архивсенчен тата «Книга памяти» Севастополь музейӗ кӑларнӑ тӑхӑр кӗнеке. Эпир вӗсене пурне те пӑхса братски могилӑсене, унта чӑваш ячӗсене тупнӑ, пуҫтартӑмӑр 360 ҫын чӑваш ячӗсене. 30 октябрьте пӗлтӗр эпир ҫӗнӗ хӑма уҫрӑмӑр. Унта Севастополе хӳтӗлени тата ирӗке кӑларнӑ чӑвашсем унта пирӗн списокпа халь пулать 350 ҫын. Аслӑ вӑрҫӑра. Аслӑ вӑрҫӑра Севастополь хулишӗн пуҫне хунӑ. Андрей Васильевич, эсир чӑнах та ҫар ҫынни пулнӑ май патриотла ӗҫре калама ҫук пысӑк ӗҫсем туса пыратӑр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне тӗпчессине, унӑн паттӑрӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗх халӑх асӗнче хӑварас тесе палӑксем лартатӑр, чулсем уҫатӑр. Сире мӗн хистет ҫапла ӗҫсем тумашкӑн? Ӗҫсене тунӑ чухне калап, эп тумасан кам тӑвать? Ҫавӑнпа пирӗн чӑвашсем нумай кунта хӑйсене лайӑх енпе палӑртнӑ. Пирӗн кунта контр-адмирал Пӑчкӑр Михаил Павлович Хура тинӗсӗн флочӗн заместителӗ пулса ӗҫленӗ 10 ҫул. 90 ҫулта чухне вилсе кайрӗ. Эпир унпа яланах туслӑ пулнӑ юлашки вӑхӑтӗнче ун пирки эпир документальный фильм та ӗҫ турӑмӑр. Порецки районӗнче вӑл вӗреннӗ шкулта эпир кадетский класс ятне те патӑмӑр. Ҫавӑнпа 100 ҫул ҫитнӗ чухне как раз 3 декабрьте 2018 ҫулта эпир ӑна хисеп хӑми уҫрӑмӑр. Как раз вот вӑл ӗҫленӗ ҫуртра штаб тыла Черноморского флота. Вот ҫавӑн ҫинче вӑл Севастополь хулинче Нахимов площадӗнчен чуть-чуть ҫӳлерех. Эпӗ вӑл эп чӑваш тесе каланӑ вӑл ялан. Вӑл яланах калатчӗ, эп чӑваш тесе вӑл яланах мухтанатчӗ вӑл чӑваш ачи пулнипе. Юлашки ӗмӗчӗ пулчӗ музей уҫма хӑй вӗреннӗ шкулӗнче. Эпӗ туса пӗтермен ӗҫсене теприсем эсир туса пӗтеретӗр тесе калатчӗ. Ҫапла ӑна 95 ҫул пулса вӑл эпир унпа ик шахматла выляттӑмӑрччӗ. Питӗ лайӑх вылять. Пире лайӑх кӗтсе илетчӗҫ чӑваш. Яланах кӗтсе Яланах пире лайӑх кӗтсе илетчӗҫ. Эпир унта тоже пулнӑ, калаҫнӑ унпала. Ултӑ кӗнеке ҫырнӑ, кӗнекесене парнелерӗ пире. Парнеленӗ пирӗн тоже. Пирӗн кунта. Чапаевский дивизи, 25-мӗш Чапаев дивизи пӗрремӗш парад пулса вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтӗнчех Мартын ҫырминче салтаксене хавхалантарма пӗрремӗш парад пулнӑ кунта. Ҫавӑн хыҫҫӑн Чапаевский дивизи 100 ҫул пурӑннӑ. Вӗсем пурте Севастополь хулине хӳтӗлесе пуҫне хунӑ. Нумай тыткӑна лекнӗ, нумайӑшӗ вилнӗ. Ҫавӑнпа ӑна сума суса Севастополе ирӗке кӑларнӑ ячӗпе 70 ҫул, 75 ҫул ҫитнӗ ячӗпе эпир хисеплӗ хӑйми уҫрӑмӑр. Ӑна эпир пурне ӗҫне те эпир тӑватпӑр Чӑваш правительствин ячӗпе, Чӑваш национальный конгресс ячӗпе тата Севастополь пӗрлешӳпе ячӗпе пурне те ӗҫсене тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех эпир пирӗн 2020 ҫулта 25-мӗш Чапаев дивизине халалласа эпир законодательное собрание ҫырупа тухрӑмӑр. Ҫак ҫитес ҫул хулара патшалӑх шайӗнче ҫак парада халалласа Севастопольте ятарлӑ кун паллӑ тума пуҫлаҫ. Ҫавӑн пекех эсир пирӗн паттӑрсен ячӗсем ӗмӗрлӗх халӑх асӗнче юлччӑр тесе ҫурутраври шкулсене вӗсен ячӗсене парассипе тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр. Ҫак тӗслӗхсене те палӑртса хӑварӑр-ха. Аслӑ вӑрҫӑра Севастополь хулине хӳтӗленӗ ҫынсем 54 ҫын Совет Союзӗн Геройӗ ятне илнӗ. Ирӗке кӑларнӑ ҫынсем 2050 ҫын. Ҫавсен хушшинче Севастополь хулине хӳтӗленӗ летчик пулса Аликовская районтан ҫуралнӑ. Ун ятне халалласа эпир десятый гимнази Севастополь шкулне унӑн ятне патӑмӑр. Хисеп хӑмине уҫнӑ чухне кунта депутат Госдумы килсе, Анатолий Аксаков килсе пирӗн патне. Нумай ветерансем пулчӗҫ, нумай летчиксем пулчӗҫ. Тата ҫамрӑксем питӗ нумай пулчӗҫ. Ҫапла эпир ҫапла ӗҫсем тӑватпӑр. Зоя Парфенова ячӗпе? 2022 ҫулта Зоя Парфенова ячӗпе эпир тӑхӑрмӗш шкула унӑн ятне патӑмӑр. Чӑвашра вӑл пӗртен-пӗр кӑна Совет Союзӗн Геройӗ ятне илнӗ хӗрарӑмсен хушшинче. Ҫавӑнпа ӑна ҫав пек ҫынсене, ҫав пек паттӑрлӑ ҫынсене эпир ӗмӗрех асӑнса пурӑнмалла. Вӗсене ҫапла чыс туса эпир кунта пурӑнакан чӑвашсене те мӑнаҫлантаратпӑр. Пирӗн авалхи несӗлсем те ку тӑрӑхсенчен теҫҫӗ. Тен, вӗсемех сире ҫапла мӑнаҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хал парса пыраҫҫӗ. Ҫапла вӗт, Марина Андреевна, калӑр-ха, малалла мӗнле тӗллевсем сирӗн умра? Пирӗн умра малалла тата лайӑх юрӑсем, ташӑсем, чӑваш юррисене пирӗн кӑтартасшӑн. Эпир нумай пулмасть Малахов Курганра концерт кӑтартрӑмӑр. Унта эпир чӑваш алшӑллисемпе алшӑллисемпе ташӑ ташларӑмӑр, юрӑ юрласа патӑмӑр хамӑрӑн чӑваш чӗлхипе. Пирӗн Пирӗн юрӑсене ҫынсем питӗ итлеме юратаҫҫӗ, питӗ килӗшет вӗсене. Пирӗн ташӑсем, пирӗн хамӑрӑн тумсем пурне те питӗ килӗшет. Ай, тет, мӗнле хитре сирӗн тумсем тесе пирӗн пата вара пырса пурте сӑн ӳкеренеҫҫӗ. Юрӑсем, ташӑсем ташлама тесе вара эпир хамӑр тумсене хамӑр алпа тунӑ. Куҫ кӑшӑлӗсене хамӑр алпа тунӑ, пурте кашни хӑйӗн аллисемпе тунӑ. И пурне те ют ҫынсене питӗ пирӗн килӗшет. Марина Андреевна, пӗр чӑвашла юрӑ юрласа парӑр-ха пире. Хамӑр чӑваш енне халалласа, хисеплесе, хамӑрӑн пурӑнакан ҫынсене хисеплесе халӗ чӑваш юрри юрласа паратӑп. Тӗнчере хитре нумай-ҫке хуласем, яласем. Чунӑмра анчах ялан-ҫке савнӑ вырӑнсем. Манӑн чӑваш енӗм эс анне чӗлхи, Манӑн чӑваш енӗм эсӗ чун уҫҫи. Манӑн чӑваш енӗм эс анне чӗлхи, Манӑн чӑваш енӗм эсӗ чун уҫҫи. Атӑл ҫиях мереченӗ шура Шупашкар. Илӗртет-ҫке ун илемӗ, чунӗнче кавар. Юхтаратӑн шывӗ чӳхенсе хуллен, Сарӑ кун ҫӗршывӗ манӑн Чӑваш Ен. Юхтаратӑн шывӗ чӳхенсе хуллен, Сарӑ кун ҫӗршывӗ манӑн Чӑваш Ен. Хура тинӗс хӗрринче пурӑнатӑр пулсассӑн та Тӑван Атӑл темрен те хаклӑ ҫапла-и? Кунта нумай пурнӑҫӗ пурӑнатпӑр пулсан та, паллах. Тӑван Атӑл ҫывӑх. Тӑван Атӑл ҫывӑх. Эпӗ сире пурне те ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунатӑп. Тавах пире ҫапла ҫӑкӑр-тӑварпа Севастополь ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илнӗшӗн хапӑл туса. А эпир питӗ савӑнтӑмӑр эсир килнишӗн, сире питӗ чунтан юратса тоже ҫавӑн пек лайӑх пултӑр тесе питӗ тав сире. Тавах сире те. Тата та малашлӑхне пирӗн пата хӑнана килӗр кунта. Чӑвашсене мӗн сунас килет паян сирӗн? Ялан пӗрле пулар, пӗрлелӗхре вӑй те, ҫавӑнпа эпир ялан пӗрле пулмалла, пӗрле ӗҫлемелле, пӗрле ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумалла. Чӑваш историне, культурине аталантарассипе малалла ӗҫлемелле. Манӑн кӑштах хамӑн чӑваш халӑхӗсене пурне те ырлӑх, сывлӑх сунас килет. Эпир, чӑвашсем, пӗрле пулмалла яланах. Тӑвансене пурне те пысӑк салам. Эпӗ те хам ҫуралнӑ ялти ҫынсене питӗ пысӑк салам сӗнетӗп. Вот ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатӑп. Пурнӑҫра вӗсене ӑнӑҫу пултӑр. Пурте пӗрле туслӑ пурӑнччӑр, лайӑх, нумай ҫул сӗнетӗп пурне те. Эп те хама ҫуралса ӳснӗ ялта пурӑнакан ҫынсене, Шупашкарта пурӑнакан хамӑн пиччесене, акайсене тата мӗнпур чӑваш халӑхне ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Яланах пӗрле пулар, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савӑнар. Ҫапла пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чӑваш ӑҫта пулсан та чӑваш пулсах пурӑнтӑр. Сывӑ пулӑр.